Ustaz, de usewa ada bali bolaku. Berarti engka tiketku, engka. Jaji nigi-nigi de nasewa ada mabbali bola, engka tiket takkatenni. Masolang nakko makketu pale. Aja je takkada masolang, pakanjaki moi. Iyero di engkai tiketta takkatenni tama ranaka aja tamasela. Aja tamasela magai. Nasaba iyero tiket weddingngi batalkan. Idi salah, yakko de tabatalkangngi tiketta. Nero tiket weddingngi batalkan. Makanya ro tiket aja tati mate. Masolakki tu ku muti mate ro tiketmu ro, batalkangngi jolo tiketmu nappaki mate. Pekkogi carata batalkan magampang. Aga gampang no carata batalkangngi tiket? Yakko selesaiki matu mammaulu, atterruki koro bolana tau de tasewada. Iyako parellui tatirengngi sokko, tatirengngi tello, mutirette beppa. Makkoro carana ro. Nappa lettuki matu ko bolana tapodanni. Makkeda, "Eh, bali bola, silalota kasi pole mammaulu, Ustaz pole Sidrap diundang." Allah, napo api kasi ustaz e. Makkeda engka tau jaji tiketna tama ranaka, tau sisalai mabbali bola. Iyana wengkang okko idi bali bola. Addampengi ka kasi. Iyaro purai purani. Iyaro labe'e kasi labeni. Addampengi ka, addampengi ka, addampengi ka. Tappa metti bali bola temmakkada, "Tidak ada maaf bagimu." Bae, tenapa tu peddi. We, ustaz, masolana kasi, masolana, masolana. Maga sitaseng aleta masola. We, ustaz, pole ka kasi miulla dampa na dena dampengi ka, masola tongenna, masola tongenna. Engka tiki wappunnai. Aja kasi tamaseleng, aja tamaseleng. Lagi-lagi saya katakan, aja tamaseleng, magai. Makkeda aja tamaseleng, idi engkai tiketta tama ranaka. Yakko poleki millau addampeng, na de naddampengiki, batalni tiketta idi tama ranaka. Alena massamanengi tiket. Alena to mani itu. Kan idi poleni batalkangi tiketta. Tidak ada masalah, jamaah dimuliakan Allah. Sininna atau matappanna Puang Allah Ta'ala engke hadir. Makanya uparingerangiki. Kalau ada di antara jamaah yang sampai hari ini de'pa gaga tau tewa sisala, de gaga tau tewa sisala gangka makkukkue, pertahankan, pertahankangi tamate. De nagaga pada upetta matu ku ahera, yakko engka tau mate, de gaga tau newa sisala-sala, tau mau paladda iyatu. Pekkuni ustaz ko engka tau yewa sisala. Yekko engka tau tewa sisala, aja namutambai, pakkuaniro. Nasaba engka mettoji to, napoji mettoji sisalae, sisala yolo bolana, natambai simunri bolana. Napoji metto itu di sisala. Yekko engka tau yewa sisala, pakkuaniro aja namutambaiwi. Berusahami pekkogi naweddikki sipoji. Iyaro tu ritasappa pekkogi naweddikki sipoji. Tapi insya Allah, iyako passempajang tu, Pak, loki milo addampeng, naddampengiki. Atau ko passempajang, ewi sideppe. Iya tona ridi masussa, nasaba iko to tama sigi, tappa niga isappa, bencitta isappa, bombetta isappa. Iyako tudang iyakoro, okko kirloi ditudang. De tamelo sideppe itu menjadi masalah. Pekko gilo sipojiki narekko makkuariki de otak, jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya ingatkan kepada seluruh jamaah, usahakangngi, Pak. Iyako depa, degaga tau tewa sisala gangka makkukue. Idi'na tau maupa. Iyako pole baja sangadie mate-mateta, na de to gaga tau sisala. Insya Allah, maupaki matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Saya teringat ini, Pak. Ini kisah nyata ini. Engka siddi tau, Pak, mate. Iyaro wettunna mate, Pak, de naterri tauwe. Engka tau macawa, engka to tau takkajenna-jenna, warani matewe. Magai wettunna mate, Pak, messu pappenyamenna. Sekali lagi, wettunna mate, Pak, messu wae manninna nataro nyameng, messu nyawana. Kan itu, Pak, iseng wae manni, de nasu ko tania nyameng. Onro nyamenna, Pak, leppurenna nyawana, massu wae manninna, jamaah dimuliakan Allah. Engka tau macawa, engka to tau herang. Ke luar biasana. Wisseng iro karebae, utalusuri. Pasti tania tau sembarangan iyaro. Utalusuri, hadirin sekalian. Ternyata uruntu appona. Appona ri te uruntu, akkutanangngi. Makkaka makkuagari neneta riolo, nasa iye Ustaz, makkomi mettu. Makkaka aga tisseng pole ku neneta ro, tarapi-rapi. Nasa makke Ustaz e. Iyaro idi nasa riolo Ustaz, yangga le kasi tau sogeki, megega waramparang, mega galung Ustaz, mega tana riolo. Tapi makkukkue Ustaz, cappu maneng iro gaga. Maka magi na cappu, cappu yabbarengi. Magi nabbarengi neneta, makke cara nabbarengi. Yakko engka tau sisala ilalenna kampongnge, de nasewada ilalenna kampongnge, de namelo matinro matanna pikkiriki, aga wedding igoreng ero to sisalae na wedding sipoji. Tero batena mappikkiri, aga kasi wedding igoreng ero to sisalae na wedding sipoji. Gangkanna lo tanaiwi. Magi je musisala, nalai kasi galukku, mannessa-nessa ya punna galu seddi hetto kasi nalai galukku, mappake dewa iwa ada nasaba nalai galukku. Pakkuani caritana. Pitteni galukku siddi hetto, galukku namala seddi hetto, yang penting aja musisala, yabbaressi galungnge siddi hetto. Engka sitau sisala, magi musisala, nalai tana rakkoku, sia tanamu nala, 50 are, ala si tanaku 50 are, yang penting aja kasi musisala, siama amako tanaku namala, yang penting sipojiko, yabbaressi tana, cappu mana waramparangnge. Demi de namelo mitai tauwe sisala-sala. Jamaah dimuliakan. Apa yang terjadi? Wettunna mate, massu pappenyamenna, jamaah dimuliakan. Memang amalannya ini sesuatu yang lebih. Sipulungi tauwe sisebbu ko lino, upa kongka ciddi tau makkoro sipa'na, jamaah dimuliakan Allah. Itero Bapak Ibu, kessinna ro narekko tori makanja yasengnge hubungan. Makanya uparingerrangiki, jaga hubungan sampai kita berpulang ke rahmatullah. Idi na tau matu malebbi ri esso monrinna Puang Allah Ta'ala. Kemudian, itu sifat yang pertama, sambungi pettue. Sifat yang kedua, pole ku Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wa tu'ti man haramaka." Alengngi aga-aga tau masekke'e. Iyaro sifat malebbi ro. Alengngi aga-aga tau masekke'e. Jadi kongka tau liwe' sekke'na pajinnai aga-aga. Duang rupami. Iya ko de'na mabessa, tatambai tu sekke'na. Wah, marejjingngi ya usedding ustaz e. Marejjing memang. Magi na marejjing nasaba engka di sipatta maja. Aga di sipatta maja, mappasiwala. Kega yaseng mappasiwala? Iyami tamabessa ko tauwe, yakko mabessa toi tauwe. Kan engka tau makko tu. Iyami na mabessa ko mabessa toi tauwe, yakko masekke tau ko idi. Masekke tokki. Ah, makanya makkedai to riolota, yakko tauwe mbo masekke, iko tona mabessa. Aja mukacuru-curu. Masekke te muitokki masekke, aja dini sekali. Sibalikenna, yakko tauwe masekke, idi mabessa. Na idi makuke turi meloki kacuru-curu. Pole dare'na mala pao, seddi oto. Lettu ko bolana, nabbagenni paona. Na, alengngi yanu, alengngi yanu pao, alengngi yanu pao, alengngi yanu pao. Natuju bolana ero tau sekke, nasengaja malengngero. Magi bapak de na yalea, nasa de tona kena rekki agaganna. Itani berarti ko asenna tau sekke to, nasaba imi mabessa, iya ko mabessa toi tauwe. Iya ko masekke te ka masekke tokko. Aja takkoro hadirin sekali. Aja napadatta, Pak. Ibu, tau lino melo tapitang. Puang Allah Ta'ala melo tapitang, jamaah dimuliakan Allah. Seluruh perbuatan baik yang kita lakukan pasti ada balasannya nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus terang, sifat kaminang maja ko lino, degaga cau ja kira-kira itu masekke e. Amai wakka degaga cau jai. Nasaba ko masekke i tauwe degaga poji-poji. Engka ga poji-poji tau sekke e? Degaga. Makanya tu sininna tau tamae caleg mabessa maneng. Engka ga tau tama caleg masekke? Asekke no, degaga tau pile ko. Makanya tu tau tamae caleg liwe maneng bessana mage. Nasaba napahang makkeda ero ko to mabessa, napojiki tauwe. Makanya tu tamae caleg rata-rata mabessa. Nasaba napahang ko to mabessa, mega to papile, mega to papoji, jamaah dimuliakan Allah. Bahkan narampe Nabitta, aga naseng Nabitta? Ta'amul jawadi dawaan, wa ta'amul bakhili da'an. Pappanrena tau mabessae pabbura loppo. Pappanrena tau masekke'e lasa loppo. Upudammi tania makkeda, Nabitta makkeda, bacammi hadis naro. Pappanrena tau masekke'e lasa loppo. Jadi Bapak Ibu, siapa tahu loki bolana tau sekke, talaui, napalennekengngi wae pella, napalennekekki beppa, aja tanrai. Ite-ite bani beppana, ite-ite bani wae pellana, magai. Upannu-upanna minung wae pellana, nappamu nakenna lasa. Upannu-upanna manre beppana, nappamu nakenna lasa. Niga makkeda Nabitta tanaiya? Magi na to malasa ku yanre beppana to sekke'e? Meki missengngi sabana. Magi na to malasa ku yanre beppana to sekke'e? Nasaba iyaro to sekke ku yanre beppana, Pak, de nengka manyameng-nyameng pakitanna mitako. Turi majaku atinna ilalang ku manre beppana he. Masa ke manyameng-nyameng pakitanna to sekke mitako ko mucappu beppana. Napalennekekki beppa sikaca, mucappu maneng beppana tu sikacae. Makkeda laleng atinna, tau de nengka naruntu beppa je iye. Makkuatu laleng atinna. Makanya mancaji lasa ko yanre mage, de na ikhlas. De na ikhlas patoana, hadirin sekalian. De na ikhlas pajamu, jamaah dimuliakan Allah. Beda dengan orang dermawan. Kalau kita datang ke rumah orang dermawan, to malabo, makacoa ilai bolana, agi-agi napalennekekki anre manengngi. Magi anre maneng pabbura, niga makkeda Nabitta. Magi nanci pabbura, keikhlasan hatinya, Pak. Kanja'na atinna, ikhlasna atinna panreki, ikhlasna atinna pinuki, dan seterusnya, hadirin sekalian. Makanya, iyatu, Pak, narekko tau mabessa, justru maja pappineddinna, Pak, narekko de nayanre beppana. Makkuatu ko tau mabessa. Itosi ko tau masekke sibalikanna, maja tosi pappineddinna ku yanre beppana. Makkuatu tau sekke. Makanya mancaji lasai. Tapi ko tau mabessa pabbura. Makanya Bapak Ibu, siapa tau nakennaki lasa, dan bisa kita buktikan ini. Artinya nakennaki lasa, ai cappuni dita tapake mabbura, lettuni aga luar negeri kasi mabbura, de paja lasata. Coba-coba moi. Tacoba-coba iye. Sappaki tau malabo. Tassiddi tu kampong pasti engka terkenal, makkeda, "Wih, tau bessa itu kasi, tau makanja itu, tau malabo." Datangi rumahnya. Siapa tau engka keluargata malasa, na de napaja lasanna, coba-cobai. Ipancaji pabburai iyaro tau malaboe. Loki bolana. Agi-agi napalennekengngi Bapak Ibu, wai pellaga, wai putega, atau agi-agi napalennekengngi, tabacangngi salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nappaki mannia. Uniakeng malai pabbura abessangenna tauwe. Sekali lagi, uniakeng malai pabbura abessangenna tauwe. Tania beppana iniakeng mala pabbura. Tania wai pellana iniakeng mala pabbura. Taunna iniakeng mala pabbura. Nappaki makkada, "Bismillahirrahmanirrahim." Inunni wai pellana, inunni waena, anreni beppana. Dengan izin Allah, narekko tania to lasa melo iti mate, tapakkutu lasa melona ilawa Bapak Ibu, de mettona tu napaja. Tapi narekko tania topa lasa meloi talawang, maka insya Allah nalalengi Bapak Ibu to madising, hadirin sekalian. Ada orang yang sudah divonis oleh dokter, mage nakennai lever, degaga to makkeda tuwe, hadirin sekalian. Didengarkan ceramah ini Bapak Ibu, mateppe'i 100%, sappa to mabessa, laui bolana kasi to mabessai, nenniakeng mala pabbura, apa yang terjadi Bapak Ibu, dengan izin Allah, tuli talluai, aga nalua, nana nalua, dara nalua, massu maneng ero ko wattanna meloi mabbettu, hadirin sekalian. Apa yang terjadi? Nalalengi, namadising, jamaah dimuliakan. Sesuatu yang tidak masuk akal, hadirin sekalian, tapi itulah kenyataan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya yasengnge pabbura, tania bapole ko dottoro'e, tania bapole ko taneng-tanengnge yasengnge pabbura. Namo tau mabessa, wedding to yala pabbura, jamaah dimuliakan Allah. Makanya makkeda Nabitta, "Tadawau, tadawau, tadawau, abburako, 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 wala tadawau biharam." Tapi engka nacciang Nabitta, "Wala tadawau biharam." De tu gaga pabbura ku anu harangnge. Iyami tu nancaji pabbura, Pak, Ibu, anu hallala'e. Iyako anu harang, de nancaji pabbura, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan anu harang, tania pabbura. Apalagi yang menyangkut masalah keyakinan. Iyapa napaja lasammu, yakko massokko patanrupako, aja namujamai. Iyapa napaja lasammu, narekko makkabuako ranjang-ranjang palakkang, katu biasa te ranjang-ranjang biccu, aja namujamai. Masolang akidamu, jamaah dimuliakan. Itu bukan obat, hadirin sekalian. Sesuatu yang haram saja tidak boleh kita jadikan sebagai obat, apalagi yang menyangkut kesyirikan, menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira demikianlah Bapak Ibu apa yang sempat kami sampaikan. Maliwa laddani wettunna issae, jamaah dimuliakan Allah. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan malam ini engka cedde Bapak Ibu paddissengeng iruntu untuk kita amalkan dalam kehidupan keseharian kita. Karena setelah ini Bapak Ibu kita sholat Isya sebentar. Setelah sholat Isya ada acara maulid di Masjid 45 Benteng apa, Pak? Benteng Jati. Jadi setelah ini ada lagi acara maulid di sana. Jadi terima kasih saya ucapkan kepada Bapak Ibu atas kesediaannya hadir di tempat ini, lebih khusus kepada seluruh panitia pelaksana, teristimewa kepada saudara kami yang telah menelpon kami sehingga saat ini kami bisa hadir bertatap muka dengan seluruh jamaah. Mudah-mudahan pertemuan kita malam ini, Bapak Ibu, bukan yang terakhir kalinya. Sengakka ri mulawenni, ubali sengak tokki, Bapak Ibu, ri giling tinroku. Sengakka simata jarung, ubali sengak tokki sipuppureng lino. Kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallahi wa bihamdi. Subhanakallahumma bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.